la religion. La chair est triste, hélas, et j'ai lu tous les livres. Fuir, Là-bas, fuir, je sens que des oiseaux sont ivres d'être parmi l'écume inconnue et les cieux. rien, Ni les vieux jardins reflétés par tes yeux ne retiendra ce cœur qui dans la mer se trempe, ô nuit. ni la clarté déserte de ma lampe, Sur le vide papier que la blancheur défend, et ni la jeune femme allaitant son enfant. je partirai. Steamer balançant ta mâture, lève l'ancre pour une exotique nature. Un ennui, désolé par les cruels espoirs, croit encore à l'adieu suprême des mouchoirs. Et, peut-être, ces mâts invitant les orages, sont-ils de ceux qu'un vent penche sur les naufrages perdus? Sans mât ni fertiles îlots. Mais, ô mon cœur, entends le chant des matelots. Oui, ça va mal. Oui, les temps sont critiques. Et de tous les malheurs qui grognent à nos mollets, de tous les abandons qui nous vident le cœur, de toutes les défaites qui nous brisent la nuque, l'enfermement, où dans ces heures poisseuses, on tient désormais la langue, notre langue, celle-là, l'improbable, la sauvage et la douce, qui dit la bonté de l'instant et la chiennerie des jours. Oui, ça va mal. Oui, les temps sont critiques. Et de tous les malheurs qui grognent à nos mollets, de tous les abandons qui nous vident le cœur, de toutes les défaites qui nous brisent la nuque, l'enfermement, où dans ces heures poisseuses, on tient désormais la langue, notre langue, celle-là, l'improbable, la sauvage et la douce, qui dit la bonté de l'instant et la chiennerie des jours. Cet cet enfermement-là, de tous nos malheurs, pourrait être le pire. Il y a deux façons contraires d'interdire la parole. La première, la naïve, le bâillon sur la bouche. Les tyrans les plus épais ont depuis longtemps connu que le cri bâillonné franchit les murs et perce les tympans. La seconde, l'imparable, la cataracte, qui tout emporte. La prolifération, l'excès, la crue d'une langue molle, sans plus d'os ni de chair, éviscérée, sans poids, sans trou, sans saillie, sans odeur et sans haleine, qui n'attrape rien, ne tient rien, ne tient à rien, qui se parfume de vérité, prétendant reproduire la réalité exacte quand elle réduit le monde à l'amas insignifiant des signes, et dont l'hypercute d'évidence stupéfie la pensée. Renonçons-la, jetons-la aux orties, crachons-la au caniveau, et que chacun retourne à son ouvroir intime, forger sa langue étrange et insoumise, la langue extrême du poème. Là où l'on vous demande l'immédiat, revendiquez la lenteur réticente qui s'attarde à drainer les bas-fonds du réel. Là où l'on vous presse d'être direct, imposez le détour qui seul expose à l'inconnu. Là où l'on vous commande la clarté concise, déployez l'obscur et goûtez son vertige. Au constat sec, mettez le feu pour saisir dans sa chaleur le sens inexprimé des choses. Au discours droit et plat, opposez le tort et le travers, le bon, le vol et la plongée, la brutale emphase et l'apnée soudaine du silence. À qui vous réclame d'être là tout de suite compréhensible, imposez un moratoire. Car qui comprend vite ne comprend que ce qu'il sait déjà, et seul nous importe l'impossible et l'insu. Haro donc, sur le dictat de la transparence qui amaigrit la langue et quasi l'efface, la défait de sa nuit substantielle, la prive de sa profondeur secrète où roulent les soleils noirs du sens. Haussons le ton,
haussons la langue à l'intensité du poème. Qu'il pèse dans la poitrine, qu'il pèse dans la bouche, que la pensée même pèse son poids de poème, pour que chacun enfin éprouve en soi sa pesanteur d'être. Et que, de cette épreuve, en chacun se fonde une parole rare et légitime, entière, sans compromis, vive et sévère, élan et chute, stridence et murmure, chant et bégaiement, difficile, revêche et tendre, claire ou violente, comme la succession des songes dans la nuit. Qu'elle exerce chacun au doute, à l'obscur, à l'incertain, à la frayeur, à l'étrange, à la fureur, au déni comme au désir, et à la faim vorace du baiser. Qu'elle exerce en chacun le muscle de la douleur, et l'art vorace du baiser, qui est l'art d'étreindre éperdument l'inconnu. Je mourrais d'un cancer de la colonne vertébrale. Ce sera par un soir horrible, clair, chaud, parfumé, sensuel. Je mourrais d'un pourrissement de certaines cellules peu connues. Je mourrais d'une jambe arrachée par un rat géant sorti d'un trou géant. Je mourrais de 100 coupures. Le ciel sera tombé sur moi. Ça se brise comme une vitre lourde. Je mourrais d'un éclat de voix. Crevant mes oreilles. Je mourrais de blessures sourdes, infligées à 2 heures du matin par des tueurs indécis et chauves. Je mourrais sans m'apercevoir. Que je meurs. Je mourrais enseveli sous les ruines sèches de 1000 mètres de coton écroulé. Je mourrais noyé dans l'huile de vidange, foulé aux pieds par des bêtes indifférentes. Et peu de temps après, par des bêtes différentes. Je mourrais nu, ou vêtu de toile rouge, ou couché dans un sac avec des lames de rasoir. Je mourrais peut-être sans m'en faire. Du vernis à ongles aux doigts de pied. Et des larmes plein les mains. Et des larmes plein les mains. Je mourrai quand on décollera mes paupières sous un soleil enragé. Quand on me dira lentement des méchancetés à l'oreille.
Je mourrais de voir torturer des enfants et des hommes étonnés et blêmes. Je mourrais rongé, vivant, par mes veines. Je mourrais libre. Mains attachées sous une cascade. Je mourrais brûlé dans un incendie. Triste. Je mourrais interdit. Beaucoup. Sans passion, mais avec intérêt. Et quand tout sera fini, je mourrai